السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عندنا Mégane 3 NF dCi. Une autre opération de vérification kilométrage 301 977 في ال tableau de bord. نشوفوا خاوتي باذن الله، نشوفوا في l'ABS شحال يعطينا. Connect، voilà، نشوفوا خاوتي في l'ABS، بسم الله، 301 977,47 kilomètres à la lettre. Voilà، نشوفوا خاوتي ال calculateur moteur شحال يعطينا. ال calculateur moteur normalement يمد يدير retard شوية باش يدير mise à jour. Normalement نلقاو ال kilométrage شوية ناقص بواحد 50 40 kilomètres، ça dépend la période تاع la mise à jour. 301 808، 301 808، هنا راه ناقص ب 100 kilomètres. En attendant la prochaine mise à jour. Par exemple, نشوفوا les défauts في ال calculateur moteur، نشوفوا l'historique تاع les défauts تاعنا. Erreur défaut تاع débitmètre، وينتا خرج ال défaut هذا؟ هذا ال défaut خرج عند 297 000 kilomètres. Par exemple EGR 297، régulateur limiteur، ال défaut خرج عند 292 kilomètres. Bon خاوتي، كي نلقاو ال kilométrage identique في les calculateurs، كاين d'autres vérifications à faire، كاين plusieurs traces à vérifier. وخاوتي حنا نسعاو وربي هو الموفق. Voilà، نشوفو. Bon، هذا ال véhicule 2012، mais في la réalité هو fin 2011، في la réalité هو fin 2011. هاي اللي كاينه في ال carreau، في la réalité c'est fin 2011. شوفوا خاوتي هنايا في ال tableau de bord، ندخلوا ال tableau de bord، ندخلوا ال compteur. Bon، ال compteur، l'odométrie، bon، total mileage، maintenance configuration update number by diag zéro. OK، صح. Le 15/9/2011. Calculateur moteur، traçabilité، دوك نشوفو traçabilité الا كاين يعطينا la date. Identification, identification. Le 24/9/2011. Le 24/9/2011, calculateur moteur. كيما l'ABS. نشوفوا l'ABS كذلك. L'ABS تاعك en 2011. Bon. OK، données des états, identification système, identification système. OK، traçabilité خاوتي. Année de fabrication 2011. Année de fabrication 2011. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.